Abenshi basenga baguma mu bukene. Abenshi basenga buri munsi basaba kuva mu bukene. Narabonye indoto zigwa mu Hari mukungu. ukuri benshi badashaka kwemera. Narabonye Imana abagabo ntihezagira bakomeye amasengesho bahisha n'abasenga gusa. amasengesho yabo. Ihezagira Narabonye abana abantu bibaza bafise ko ubwenge, abafise indero n'ubuntu, igahezagira n'ibikorwa byiza vyabo. Muri Bibiliya, mu gitabo c'Imigani 10, umurongo wa 4, handitswe ngo: "Ukoresha ukuboko kudeha azakena, ariko ugukoresha ukuboko k'umunyamwete utera ubutunzi." Ico womenya, Yozefu ntiyabaye umunyembaraga canke umunyenguvu kubera gusenga gusa. Yari afise ubwenge bw'iyerekwa n'ubushobozi bwo kuyobora neza. Rero ukwizera kutagira ihinduka ntiguhindura ubuzima. Imana ihezagira abantu biteguye kandi bakora. Kurikirana Symphorine Media mu Kirundi kugira wige amategeko n'amateka yo gutsinda no kuyobora mu buzima bwawe. No mu mwiza umuntu yoshobora.